Ʋɔnudrɔ̃lawo ta evelia. Mawudɔla le Bokim. Gbe ɖeka la, mawudɔla aɖe tso Gilgal yi Bokim, eye wògblɔ na Israelviwo be, mekplɔ mi tso Egiptenyigba dzi, va anyigba si ŋugbe medo na mia tɔgbuiwo la dzi. Megblɔ na mi bena, nyemagbe nubabla si mewɔ kpli mi la dzi wɔwɔ o, ne miawɔ ɖeka kple ame siwo le anyigba sia dzi o. Megagblɔ na mi be, miagbã woƒe vɔsamlekpuiwo, ke nu ka ta mieɖo tom o? Esi miegbe miaƒe nubabla la dzi wɔwɔ ta la, nubabla la magabla nye hã o, eya ta nyemagado ŋugbe be matsrɔ̃ dukɔ siwo le miaƒe anyigba dzi o, ke boŋ woanye ŋu anɔ axadame na mi, eye woƒe Mawu anye tetekpɔ na mi ɣe sia ɣi. Esi Israelviwo se nya sia la, wofa avi hoo. Ale wona ŋkɔ teƒe ma be Bokim, si gɔmee nye avifaƒe, eye wosa vɔ na Yehowa. Israelviwo ƒe tomaɖomaɖo kple wo dziɖuɖu. Esi Yosua ɖe asi le dukɔa ŋu la, ame sia ame yi ɖe eƒe domenyinu si nye anyigba si wòxɔ la dzi. Ameawo subɔ Yehowa le Yosua kple ametsitsi siwo nɔ agbe wòdidi wu Yosua ƒe agbemeŋkekewo me, eye wokpɔ nu dzɔatsu siwo katã Yehowa wɔ na Israel. Yosua, Nun ƒe vi, Yehowa ƒe dɔla ku esi wòxɔ ƒe 110, eye woɖi ɖe anyigba si ƒe dome wònyi le Timnat Heres, le Efraim ƒe tonyigba dzi, le Gaz to la ƒe anyiehe. Mlɔeba la, dzidzime mawo katã ku. Dzidzime si kplɔ wo ɖo la, menya Yehowa loo alo nu si wòwɔ na Israel. Tete Israelviwo wɔ nu si nye vɔ̃ le Yehowa ŋkume, eye wosubɔ Baalo. Woɖe asi le Yehowa, ame si nye wo fofo ƒe Mawu, ame si kplɔ wo tso Egiptenyigba dzi la ŋu, eye wosubɔ dukɔ siwo ƒo xlã wo la ƒe mawuwo. Wodo dɔmedzoe na Mawu, elabena wogblẽe ɖi, eye wosubɔ Baal kple Astarɔtwo. Le Yehowa ƒe dɔmedzoe si wòdo ɖe Israel ŋu ta la, etsɔ wo de asi na dzohawo, eye woha wo. Etsɔ wo dzra na woƒe futɔ siwo ƒo xlã wo, ame siwo nu womagate ŋu anɔ te ɖo o. Ne Israelviwo yi aʋa wɔ ge la, Yehowa megakpena ɖe wo ŋu, ale woɖua wo dzi abe ale si wòka atam na wo la ene, eya ta wonɔ xaxa gã aɖe me. Yehowa ɖo ʋɔnudrɔ̃la na wo, ame siwo ɖe wo tso adzoha siawo ƒe asi me. Ke hã la, womeɖo to woƒe ʋɔnudrɔ̃lawo o, ke boŋ wodze mawu bubuwo yome hesubɔ wo. Womenɔ abe wo fofowo ene o. Wotrɔ le mɔ si dzi wo fofowo zɔ le la dzi kaba, mɔ si nye toɖoɖo Yehowa ƒe sededewo. Ne Yehowa ɖo ʋɔnudrɔ̃la aɖe na wo la, enɔa anyi kple ʋɔnudrɔ̃la ma, eye wòɖia wo tso woƒe futɔwo ƒe asi me zi ale si ʋɔnudrɔ̃la ma le agbe, elabena Yehowa kpɔa nublanui na wo ne wole ŋeŋem le ame siwo te wo ɖe anyi, le funyafunya wɔm wo la ƒe kɔkuti te. Ke ne ʋɔnudrɔ̃la ma ku la, ameawo galia mɔ siwo vɔ̃ɖi wo fofowo tɔ la tsɔna, eye wodzia mawu bubuwo yome, dia ta agu na wo hesubɔa wo. Wogbe be yewomaɖe asi le woƒe nuwɔwɔ kple mɔ vɔ̃ɖiwo ŋuti o. Le esia ta Yehowa do dɔmedzoe vevie ɖe Israel ŋu hegblɔ be, esi dukɔ sia tu nu si mebla kple wo fofowo, eye womegaɖoa tom o la, nyemaganya dukɔ siwo Yosua metsrɔ̃ hafi ku o la le wo ŋgɔ o. Ke boŋ mawɔ dukɔ siawo ŋu dɔ ado nye dukɔ Israel kpɔ, ale be manya ne woaɖo to Yehowa azɔ le eƒe mɔ dzi abe wo fofo ene loo alo maɖo toe o. Ale Yehowa gblẽ dukɔ siawo ɖe anyigba la dzi. Menya wo zi ɖeka to tsɔtsɔ de asi na Yosua me o.